hte law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, Karai Kasang a chyeju singkaw npu hta ngwipyaw shimlum hkam kaja nga mu ga. KBC muna kyit hkai ndai online mungga lamang hta Karai Kasang a mungga hte rau anhte n-gun jawm la na aten ahkying ahkaw ahkang lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu, Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, kaji 1 kaw na 5 du hkra hpe shawng hti na nngai. Ngai chyawm gaw, hpunau ni e, nanhte kaw sa du jang, Karai Kasang a sung htum ai ga nanhte hpe tsun dan ai shaloi, reng ai ningtam hte hpaji byeng ya hte ngai sa du nngai n rai. Kaning rai nme law, Yesu Hkristu hte shi a wudang jen da ai lam hta kaga, ngai nanhte a man e hpa mung n chye dum na, ngu nna ngai myit da se ai. Bai, ngai gaw gawng kya ai hte hkrit kamyin nna hkrit gari ai law law hte, nanhte hte rau nga nga nngai rai nna, nanhte a makam masham gaw masha a hpaji byeng ya hte n rai, Karai Kasang a atsam hte sha grin nga lu u ga, nye a ga hte nye a hkaw dan ai gaw shalen chye ai hpaji byeng ya ningtam n nang ai sha, wenyi hte atsam rawng ai sakse lam rai nga ai. Dai kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe shagun ai laika langai e, ndai ya hti ai Chyum daw, daw kaba 2 a ashawng ahpang hpe anhte yu yu ai shaloi e, hpung hta hka wa bra wa lam byin ai lam hpe e, anhte nang kaw e, daw kaba 1 kaw ka da ai hpe e, anhte mu lu ai. Matut nna e, dai hpung hta hka wa bra wa ai lam ni hpe e, daw kaba 3 hta ndai wa anhte yawng chye ai i, ngai chyawm gaw Pawlu hte seng nngai, bai kaga gaw ngai mahtang Apolu hte seng nngai, nga nna tsun shajang ai lam ni mung nga ai hpe e, anhte Chyum laika hta e ndai kaw mu lu ai re. Dai shaloi, ndai Chyum laika a lam ya hti ai anhte jawm n-gun la na Chyum daw a lam hpe yu ai shaloi, Korinhtu hpung masha ni gaw ndai ningtam ga ni, hpaji byeng ya ga ni hpe e grai myit lawm ma ai, ndai kasa laika kaw nga yang anhte Grik mung i, Aten mare kaw na masha ni hte bung ai hku rai nga, hpaji ga, lama ma lak lai ai ga, ningtam ga, ga tsun shaga chye ai ni hpe e shara grai jaw ai shanhte grai yu kaba ai lam ni hpe e nga ai, ngu ai hpe anhte chye lu ai. Kaja wa ma, ndai aten hta Grik ni a ndai hkam la ai lam myit sawn hpaji ni hte ndai ka-up kahprui ai machye machyang lam ni gaw yawng mungkan ting, dai aten sha n re ya, dai ni du hkra pyi anhte yawng chye nga saga ai le i, ndai metaphysics, school of thought, ndai myit sawn ai lam ni, bai na tsi hpaji hkan e kaga, hpungtang hpaji hkan e Grik ni hte, Grik ni hpe malap da n mai ai lam ni law law anhte nga chyalu re ai hpe anhte chye ai re. Dai hte maren, anhte ya dai ni mung, anhte a makau grup yin kaw e, mungkan a hpaji, ga shadawn jak hpaji, AI, IT n nga, hpaji lam ni, machye machyang lam ni, nkau mi gaw hkaw tsun ai, manu mana ram ai lam ni, anhte kaw nga ai re. Dai shaloi kasa Pawlu gaw hpa baw hpe e myit lu a ta? Dai aten hta shi hpaji hku sa nna hkaw tsun yang, n mai ai n re, mai ai lam hpe e anhte chye lu ai. Dai aten hta kasa Pawlu gaw manu mana hkyik ai Gamaliel a jawng ma re ai, ngu ai hpe e anhte kasa laika daw kaba 22 kaji 3 kaw mu lu ai. Shi hpaji manu mana kung ai, ya na hku nga yang mungkan madang, nambat langai lahkawng kaw na, jawng kaw na yu ai re ai, ngu ai hpe Gamaliel a jawng ma re hpe e, anhte kasa laika kaw mu lu ai. hkik hkam ai lam hpe yu yang mung, shi gaw Roma mungchying masha re ai, shangai ai kaw na Roma mung, nkau mi gaw mari la ra, lat htu la ra, ya na hku da, kumhpaw kumhpa hte, mayun kumhpa hte la ra ai baw, shi gaw shangai ai kaw na Roma mungchying masha re ngu ai hpe, Kasa laika daw kaba 22 kaji 25 kaw anhte mu lu. Bai na she, Israela Benjamin amyu re ai, ngu ai hpe mung, anhte Hpilipi laika daw kaba 3 kaji 5, Roma laika daw kaba 11 kaw e anhte hti yu ai shaloi mu lu ai. Dai ram hkik ai re ai majaw, shi mung manang ni zawn hpaji ga, ningtam ga hte e tsun lu ai re ai, ngu ai hpe anhte kam shut shara n nga ai re. Dai hta e, kasa Pawlu gaw, shi a chye chyang ai lam, hkik ai lam, shi a mahkrum madup ni hpe n kam hpa ai sha, hpa baw hpe shi kam hpa nna, Korinhtu hpung masha ni hpe e tsun nga ai i, ngu ai hpe anhte jawm n-gun la ai lam re. Dai shaloi shi mi hti sai Chyum laika hta tsun ai hte maren, hpaji byeng ya hte ningtam hte reng ai ningtam ni hte sa ai n re ai da, Yesu Hkristu hte shi a wudang jen da ai lam hta kaga, ngai nanhte a man e hpa mung n chye dum na, ngu nna ngai myit da se ai. Shi sa ai gaw Yesu Hkristu hte shi a wudang hta jen da ai lam hpe mahtang sa tsun ai, ngu ai hpe e ndai Chyum laika hta e mu lu ai re. Dai hpe e matut nna anhte hti yu ai shaloi, gawng kya ai hte hkrit kamyin nna hkrit gari ai law law hte nanhte hte rau nga nga nngai rai nna, nanhte a makam masham gaw masha a hpaji byeng ya hte n rai, Karai Kasang a atsam hte sha grin nga lu u ga, ngu na shi a yaw shada lam hpe ma, anhte mu lu, hti lu, chye lu ga, masha a hpaji byeng ya hte n rai, Karai Kasang a atsam hte Korinhtu hpung masha ni a makam masham hpe e shi gaw gap woi ai hpe e anhte galaw mayu ai re. Dai re ai majaw, shi gaw shalen chye ai hpaji byeng ya ningtam n nang ai sha, wenyi hte atsam rawng ai sakse lam hpe e shi tsun na matu lata la ai, ngu ai hpe, anhte ndai mungga hta e chye lu ai, na lu ga ai re ai. Hpa majaw kasa Pawlu gaw shi nan mung dai ram hkik ai wa, hpa majaw shi hkik ai lam, shi chye ai lam hpe n lata la ai i, ngu ai hpe, anhte yawng chye saga ai kasa Pawlu a lam, Shawlu kaw na Pawlu byin wa ai, Karai Kasang a tsawra ai hkye hkrang la ai lam hpe shi lu la ai, Karai Kasang mara dat ya hpe hkam la nna, htani htana asak a lam hpe e, shi mi yet tsun ai hpaji byeng ya, shi a jawng, shi a Roma mungchying masha re ai, shi a Benjamin aru arat kaw na lam n lu la ai sha, gara kaw na lu la a ta? Yesu Hkristu a wudang hte seng ai lam kaw na she shi mi yet tsun ai, rai dum ai lam ni hpe e shaprai kau lu ai lam lu la. Bai na she tsawra ai lam hpe dai wudang kaw she shi hkam sha lu ai. Matut nna mara dat ya ai lam, asak hkrung lam ningnan ngu ai htani htana asak lam ni hpe e shi hpaji kaw shi n mu tam ai re ai. Dai hku tsun di na, hpaji n ahkyak ai, n ahkyak ai, ja gumhpraw ahkyak ai, matut na mahkrum madup ahkyak ai, amyu ru sai hkik hkam ai lam ahkyak ai re. Rai timung, gaja wa jahtum jalai anhte a kamhpa shara gaw Yesu Hkristu a wudang re ai, ngu ai hpe kasa Pawlu gaw dai ni anhte hpe chye shangun nga ai re ai. Dai rai nna, dai ni anhte a makau grup yin kaw mung, grai manu dan ai akyu rawng ai lam ni law law re ai. Dai hta sha n-ga, dai ya anhte hkrum sha taw nga, anhte mungdan kata kaw e, mung masa lam, hpyen masa lam, mayak manghkang lam ni mahkra kaw na mung, ndai wudang lam gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gaw anhte a myit mada shara re ai ngu ai hpe anhte ndai kaw na makam masham lam hte anhte chye lu ga ai re ai. Hpa majaw dai hku tsun lu a ta, chye lu a ta? Ndai 1 Korinhtu daw kaba 1 kaji 30 kaw e, shi a jaw e Hkristu Yesu hta e nanhte rai la nga myit dai, rai la nga myit dai. Shi gaw anhte a matu mara Karai Kasang kaw na hpaji byeng ya lam, dinghpring ai lam, shachyoi shapra ai lam hte htingrai htingrat ai lam tai wa sai. Yesu Hkristu gaw anhte a matu hpaji byeng ya lam, shachyoi shapra ai lam, dinghpring ai lam, Yesu Hkristu tai sai re majaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte rai ra ai re ai. Matut na daw kaba 2 hpe anhte hti yu ai shaloi, hpa baw naw mu lu a ta? Kaji 11 hta, masha hta rawng ai wenyi sha n rai yang gaw, masha hte seng ai hpe kadai wa chye lu a ta? Dai hte maren, Karai Kasang a wenyi sha n rai yang gaw, Karai Kasang hte seng ai hpe gade e mung n chye lu nga ai. Shinggyim masha a lam gaw, shinggyim masha a wenyi rawng yang she grau nna chye lu ai. Karai Kasang a wenyi n rawng yang, Karai Kasang a lam n chye lu ai. Dai re ai majaw, mi tsun sai hte maren, Yesu Hkristu gaw anhte a matu, ndai daw kaba 2 kaji 7 hta, makoi magap da ai hte ginding aga garai n lat kaw na, anhte a hpung shingkang a matu mara, Karai Kasang tawn da ai Karai Kasang a hpaji byeng ya hpe sung htum ai ga hte anhte tsun dan ga ai, nga na tsun ai. Dai re ai majaw, mi ginding aga garai n lat ai kaw na hpaji lam Yesu Hkristu re ai. Hkye hkrang la ai lam, hkrung rawt ai lam Yesu Hkristu re ai. Shi a wudang lam hta e anhte mara dat ai lam, tsawra hkrum ai lam, anhte lu la, asak hkrung lam ningnan lu la re ai majaw, kaga hku n sa ai sha, Korinhtu hpung masha ni kaw e, ndai Yesu Hkristu hte shi a wudang lam hte sa wa ai, nga na tsun da ai hpe dai ni anhte jawm n-gun lagaw la ga ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni anhte yawng mung, kaja wa Yesu Hkristu hte shi a wudang lam hta, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni anhte tai nga ga. Karai Kasang gaw kaning re ai lam hpe mung anhte hte rau, shi hte rau, anhte hpe e awng dang lam de woi shadu ai, anhte hte rau nga ai Karai Kasang re ai, ngu nna anhte n-gun jawm la mai nga ai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.